harganya Dri? Motornya 20 juta, tapi 50.000. Nah, Kagak batu nih. 20 juta, 50.000. Tapi dia Ini lihat nih, uangnya berapa? 20 juta. Lihat tuh, laptopnya 5 juta. Jadi totalnya berapa? 14 juta lebih totalnya. Oke ya, gak apa-apa katanya Dri. Kalau gak apa-apa jangan dipegangin terus dong. Udah Dri, terima kasih banyak. Kan udah ditolak. Nah, pecah 4 itu patu sana buli kan. Nih, Enda. dikirim pakai mesin berbenah. Kalau ini sama ini gimana? Bener sih. Mbak